العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عنا وعنكم وعن، قال رضي الله عنه. فسلم يا أخي لكل من تراه متجملا بالثياب من القوم، إلا إن خفت على أتباعه أن يتبعوه مع الجهل بمقصده. فسلم, maka taslimlah, selamatkanlah hatimu oleh seorang laki-laki. فسلم يا أخي, jangan langsung menyalahkan, ya akhi, wahai saudaraku. لكل من تراه, kepada setiap orang yang engkau lihat akan itu orang. متجملا بالثياب, bebagus-bagus, beharat-harat, belarang-larang, بالثياب, dengan pintangan pakaiannya. من القوم, daripada orang-orang yang telah mereka itu punya sebuah gelar atau sebutan sebagai ahli tasawuf. Kaum. Kaum bahasa Arab yang dipakai oleh kitab-kitab di dalam ilmu tasawuf, artinya adalah ahlus sufi, ahli tasawuf. Jadi bila kita melihat ada tuan guru, melihat orang alim bepakaian pakaian nang bagus-bagus, bepakaian pakaian yang mewah-mewah, maka jangan langsung menyalahkan mereka. Walau kita sudah belajar ilmunya pintangan zuhud. Arti zuhud semalam kada mencintai lawan dunia. Yang bisa membuka kemungkinan seorang yang belajar tentang zuhud, terkadang timbul pikiran, bila baju belarang-larang berarti hubbud dunia. Itu belum tentu. Bilanya rumah beisi gonol mewah, langsung kita putusakan orang itu hubbud dunia. Jangan, karena belum tentu. Orang beisi harta-harta yang banyak bahkan mewah, langsung kita putusakan bahwa orang itu mencintai dunia. Kada sama itu akhlak nang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makanya kalimatnya diawali dengan fasallim. Salamatakan hati kita. Karena mereka yang telah mendapatkan gelar ahlus sufi atau ulama tasawuf, mereka punya beberapa alasan sehingga mereka melakukan sesuatu. Artinya bubuhannya pasti ada beisi dalil. Itu dulu. Jadi kada kawa kita langsung menyalahkan. Nah, itu karena minimnya ilmu kita, langsung kita taslim, sarahakan aja, salamatakan hati kita. Ya kah? Karena arti zuhud itu cinta yang harus ditinggalakan. Kemana nang cinta ditinggalakan? Cinta kepada dunia. Berarti biar banyak beisi dunia, tapi inya kada tercintai. Itu ora popo. Kada papa. Nah, kitanya aja lagi nang melihat nih terkadang taiktirad sidin jar ceramah kasana kamari. Mendakwahakan masalah jangan cinta dunia, jangan cinta dunia. Sakalinya sidin jar mobil 40 buah di rumah. Wah. Hati-hati kalau pina kita bepander itu katulahan. Kenapa jadi katulahan? Urang bujur kita sambati. Nah, bujurnya nini nang mangatulahani. Iya kah? Makanya jangankan orang itu alim, orang itu orang awam sekalipun kita bahaya munnya tirat menilai urang. Iya kah? Sebagaimana kita tatamu lawan sumur, kita kada kawa maukur banyu sumur, apalagi handak maukur banyu laut. Dulu, Allah yarham, kuitan Abah Guru Sekumpul, pernah sidin ditanya oleh Guru Sekumpul sendiri bahwa sidin melihat ada orang alim memakai cincin amas, bahasanya sama itu, kurang lebih seperti itulah. Lalu ditakunakan, "Bah, ada bah ai ulun, iyah," bahasanya, "iyah ulun ada melihat orang alim memakai cincin amas, apa hukumnya, Bah? Apa hukumnya, Yah?" Ujar kuitan sidin nang bangaran sidin Guru Abdul Ghani, ya kah? Lautan tu jar sidin kamasukan tahi, kira-kira lautan tu najis lah jar sidin. Lautan tu kamasukan tahi, kira-kira lautan tu jadi mutanajis lah inya. Masih kawa kalau dipakai lautan itu untuk beudu. Artinya nang sedikit itu kada merubah nang lautan tadi, ya kah? Bahasa halusnya, jangan menggaduhi orang alim karena mereka lebih tahu. Nah, bahasanya sama itu. Jadi am kita disuruh taslim, apalagi kita dasar kada tahu jua, ya kalu lah, ilmunya. Tahu sambati aja misalnya, kada tahu napa nang terjadi. Karena mereka-mereka itu punya ilmu, ya kah? Bedua betetangguhan melihat kai bejalan pina tebirangkang. Jadi jar nang seikung, tu kai tu jar pinanya sakit pinggang pang jar. Pina tebirangkang bejalan. Jar nang seikung kada. Tu kai tu pinanya sidin anu salawar sidin kahalusan. Jar nang seikung. Memutusakan dan menilai tanpa tahu kebenaran bahaya. Kaya ini ja jar kawan, bijak nih, ya kah? Kita takuni ja langsung kainya. Daripada kita besangka-sangka atau beilusi-ilusi bahasanya kan sama itu. Takuni, "Kai, pian ni jadi tabirangkang kenapa, Kai? Kawan ulun memadahkan pian ni kaya sakit pinggang. Ada nang seikung memadahkan salawar kahalusan lalu model tabirangkang, tabingkang kaitu nah." Jar sidin, "Aku ni sakit pinggang kada, salawar kahalusan kada. Unda," jar sidin, "tabahera di salawar." Sakalinya tah. Ha. Ih. Jadi wani menilai tanpa tahu kebenaran berbahaya. Nah, amrun khatirun. Apalagi itu ulama, ya kalu lah. Nah, jadi di sini kita disuruh oleh pengarang kitab salim. Hati-hati, nyawa beisi hati jar sidin. Karena banyak aja, ya kalu lah, orang alim itu memang kebetulan sidin sugih. Nah, itu dulu. Kebetulan memang sidin sugih, ya kah? Tetapi mereka dapat melawan agar kesugihan itu untuk dibawa kepada menyembah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi ukuran zuhud, ini ukuran zuhud. Ukuran zuhud bukan pintangan keduniaannya. Ukuran zuhud adalah pintangan cintanya. Bila cinta lawan dunia, biar kadada beisi barangnya, tapi cinta. Hubbud dunia ngarannya. Tapi biar banyaknya beisi dunia, tapi kadada cintanya lawan dunia tadi. Zuhud ngarannya. Nah, ya kah? Man arafad dunya zahada fiha. Ya kah? Ulun pernah mendengar sebuah kisah. Kurang lebih kisahnya tuh seperti ini. Ada seorang guru beisi murid. Muridnya ini handak baelang ke seorang guru yang kawan gurunya ini tadi jua. Jadi pas baelang, handak baelang dipasani oleh paguruan. Nang, kena bilanya ikam sampai ke rumah guru si anu tuh, padahiakan aku minta nasihat. Kemudian setelah sampai si murid ini ke tempat guru nang kawan tadi, bapander-pander, ya kah? Kemudian menyampaikan apa ujar guru, minta nasihat guru, guru ulun di kampung minta nasihat. Dinasihati oleh guru tadi, dinasihati oleh guru tadi, jangan tapi cinta lawan dunia di sini. Nah, si murid ini bingung, akal logikanya belum sampai, karena si murid ini maelangi guru nang dimintai nasihat ini, rumahnya mewah, ganal, sugih. Sedangkan guru nang minta nasihat tadi kaya urangnya miskin, orangnya kada banyak bisi harta, orangnya sederhana. Bingung muridnya nih, guru nang sugih mamadahi anu orang guru nang miskin jangan cinta dunia, kada tapaling aja sidin. Jar si murid nih akalnya bapikir karena kada sampai. Jadi bulik ka kampung kada wani baelang si murid nih lawan guru nang minta nasihat tadi. Gair kalau pina guru tersinggung. Bujur jua pulang ya kalu lah. Akhirnya karena guru ni mahadang, mana murid ni maka sudah tuntung baelang kada datang-datang ke rumah, nasihatnya belum sampai kaya. Akhirnya dipanggil lah setelah kurang lebih beberapa hari, dikiau ke rumah. Nang, kenapa nyawa kada datang? Unda semalam minta nasihat, kada pang guru, ulun ni asa gair jua menyampaiakan. Sampaiakan aja saja. Semalam sidin menasehati pian jangan cinta lawan dunia. Cuman ulun guru ai bingung, sidin ni sugih. Menasehati pian jangan cinta dunia, kada tapaling lah guru jar. Jadi ujar nang guru, sidin ni menangis ketika mendengar nasihat itu, ujar sidin bujur. Walaupun sidin itu orang sugih, tapi kadada tacintai lawan dunia. Dan aku jujur jar sidin, walaupun aku kada banyak beisi harta, mungkin di hatiku masih ada cinta lawan dunia. Dunia tu belum datang, ya kah? Aku handaki, cinta ngarannya jar sidin lawan dunia. Seorang nang hidup misalnya miskin tapi mahandaki handak beisi pesawat lima buah, tikas lima buah pesawat tadi dulu inya hubud dunianya. Sama itu tah. Nah, jadi ukuran zuhud itu bukan pintangan harta. Jelas dulu lah. Sama itu tah kita memaham. Nah, illa, illa kecuali. In khifta ala atba'ihi, jika engkau khawatir. Ala atba'ihi, atas murid-muridnya itu sufi, itu kaum, itu guru. Ay yattabi'uhu, bahwa yattabi'uhu, mengikut mereka, hu akan itu guru. Ma'al jahli, dalam keadaan jahilnya mereka. Bimaqsadihi, dengan tujuan itu guru. Kita nih menilai, kita nih anu tahu misalnya ada sidin beisi murid. Murid ini mereka itu masih di makom jahil dengan tujuan guru nang bebagus-bagus pakaian. Falaka, maka boleh. Falaka, maka boleh engkau an tanhahu, bahwa melarang engkau akan si kaum tadi. Manangati akan si kaum tadi. Cuman garis besarnya nang manangati di sinilah anu tuan guru jua. Jangan nang sorang nang kada beilmu manangati sidin. Artinya bubuhan sidin jua tuh boleh manangati. Jaka bahasanya tuh sama ini, anu jaka ibarat ulin tuh, ya kah? Nang bahantupnya ulin jua. Nah, ya kalau mun kita nang sebagai anu paring ini jangan wani, ya kalau lah malawani ulin, bahasanya sama itu. Pacangan begepuk, ramuk banar ai paring, ya kah? Jadi ulin ni ulin jua lawannya. Artinya sidin ni guru, guru jua nang tukang mamadahinya. Cuman pintangan mana mamadahinya? An tanhahu an zalika, an zalika daripada zalika, zalikal fi'il. Itu gawian nang mutajammilan bisiyab tadi. Khaufan ala talamidzatihi, karena takut atas murid-muridnya. Au, atau, ta'murahu, engkau menyuruh akan itu guru, Bi an yaqula lahum, dengan bahwa atau dengan cara, yaqula lahum, ia mengatakan lahum kepada murid-muridnya, bagi mereka tu ya murid atba. La taqtadu bi, suruh guru tadi baucap lawan murid, la taqtadu bi, ikam jangan umpat-umpatan aku. Fi husnil malabisi, pada bagusnya pakaian. Wal manakihi, dan pintangan nikah sampai ampat, dua, tiga, ampat, ya kalo lah. Wal marakibi, dan pintangan kendaraan, jangan umpat-umpatan aku, si guru tadi baucap. Fa inna hadza laisa lakumul an. Karena bahwasanya ini hal, ini keadaan, laisa lakum, kada layak bagi kamu, al-ana, untuk sekarang ini. Nah, itu cara managurnya, ya kalo lah. Jadi pada ya guru ai murid-murid pian tu, nah, kalau pina inya maumpati, haram, tasalah inya. Nah, bahasanya sama itu. Cuman ini hanya pembahasan bagi orang-orang yang sudah di atas. Ada kita ni nang kita ambil nang di atas tadi ja, ya kalo lah, fasallim tadi. Jangan wani kita langsung menilai lawan orang-orang yang mereka itu punya tetal ulama, ya kalo lah. Bahkan mereka sudah mencapai, makin banyak mereka beisi harta, makin bersyukur mereka. Nah, sama itu. Cuman syukurnya mereka itu bukan andaknya di harta. Seandainya mereka kada banyak harta pun tetap syukur tu ada. Nah, bahasanya sama itu. Karena tolak ukur bahagia bukan di harta. Tolak ukur bahagia pintangannya di syukur. Memandang setiap sesuatu yang diperbuat oleh Allah selalu baik. Af'alullah kulluha jamil. Jadi bila melihat, ya kalo lah, nikmat jamil, dapat bala jamil, tu pandangan ngarannya. Nah, ngaran aja Haji Jamil tapi pamusangan. Misalnya, ya kalo lah, itu luput baulah ngaran. Iya kah? Nah, sama itu. Bisa dimatii lah anunya, mute YouTube-nya. Kawalah kita mahina urang. Buh, sidin tu jar, besugih-sugih, maagakakan harta banar ai, hai, bediam, muntung nyawa rigat. Muntung nyawa rigat. Napa jadi muntung rigat? Hati rigat bedahulu. Ya kalo lah. Mudahan kita salamat beisi hati. Nah, la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Mudahan salim berataan beisi hati. Sama itu tah, ya kalo lah. Jadi kita pahami. Nah, sebagai dasar, semalam ni banyak kita sudah memandirakan masalah zuhud, ya kalo lah. Dasar sederhana bahwa kita hidup di dunia agar bahagia, bahwa kita beisi tujuan, tujuan ini baamal, baibadah. Ketika kita tujuan baamal baibadah, masalah Tuhan meunjuki kita, baik itu sakit ataupun sehat, baik itu sugih ataupun miskin, baik itu jadi orang biasa atau jadi pejabat, baik itu orang yang beisi pangkat atau kada beisi pangkat, itu semuanya harus kita pakai untuk ibadah. Jadi dasarnya dulu ibadah. Tuhan meunjuki ke kehidupan kita pintangan sugih, di sugih tadi kita beribadah. Tuhan meunjuki di kehidupan kita pintangan miskin, di miskin tadi kita beribadah. Sugih dan miskin sama-sama kawa beribadah. Nah, sama itu dulu. Pahamlah ukurannya tah? Ya kalau. Lalu si garing, Tuhan memberi garing dalam kehidupan seseorang. Di dalam garingnya kawa beribadah. Bahkan di dalam sehat, inya kawa beribadah. Kenapa? Karena Tuhan menjulungi seseorang itu bermacam-macam. Nah, dengan bermacam-macam tadi, lalu macam-macam jua jalan untuk beribadah. Jalan ibadah orang nang garing besabar, ya kalau lah. Apalagi sampai kawa kasyukur, blang tabarusuk batis misalnya berjalan di titian, jabuk. Alhamdulillah. Kenapa guru jadi alhamdulillah? Sebelah aja sidin tabarusuk. Ya kalau lah. Jakanya kaduanya pang dimapa, ya kalau lah. Lacu misalnya, bakandaraan, pacul anu helm kawan, taku hancur ramuk helmnya, ya kalau tarabang. Alhamdulillah jar nang kawan. Kenapa jadi alhamdulillah? Untung kada kepalanya nang pacul. Ayo. Kawanya beribadah di situ. Nah, si sehat pang rugi kada kawa beribadah maginnya ai, ya kalau lah. Sehat ya kalau lah maginnya ai beribadah. Nah, si miskin, miskin kawa inya beribadah. Di mana pintangan inya beribadah di situ? Ya kalau lah pintangan besabar inya, apalagi kawa syukur. Nah, apalagi si sugih, maginnya ai inya kawa beribadah di situ. Artinya kita sudah beisi tujuan, prioritas kita hidup ini beribadah. Maulah lagi sedih. Karena ibadah di mana aja kita kawa menggawi. Di miskin kawa menggawi, di sugih kawa menggawi. Tinggal kita aja lagi menerima apa jar Tuhan, ya kalau lah. Nah, terkadang kita nih maandak bahagia tuh di sugih. Nah, ini luputnya. Bila sugih bahagia aja. Padahal luput pandangan itu, berapa banyak orang nang sugih mauk rujunanya. Masalah ini, masalah itu. Araian orang nang kada tapi sing duitan, bilanya malam sidin ya kalau lah jam imbah isya tuh guring sudah mangaruh. Kenapa? Kadada lagi nang diingatakan. Kalau pang takutan dicuntan maling, napa nang dicuntan maling, beisi sepida buruk, habannya pacul pulang sebelah. Napa nang diingatakannya? Ada si sugih ni beisi motor truk 100 buah, dua buting kada datang lagi, uma mauk kada guring jam 3 mahadangi, kada sing datangan, sakali datang hancur pulang motornya, uma. Ayo. Artinya letak bahagia itu bukan di sugih itu dulu. Kita ni terkadang salah maandak itu aja, salah maandak, salah maandak ya kalau lah. Ih, kasihan ya kalau lah. Itihi bubuhan nang mondok-mondok pesantren tuh ya kalau lah. Di mana kayaknya tahatap guring. Hah, lucu jua. Hatan bet mangiau taksi tuh lah, masuk ke dalam taksi, taguring di taksi. La ilaha illallah, nyamannya inya guring. Araian orang nang di spring bed, ya kalau lah, gagulingnya empuk, bantalnya nyaman, kapoknya pulang batimbai mintu ja tinggalam awak saking lembutnya. Tapi berapa banyak nang kada kawa guring di spring bed lembut tadi? Kita kada kawa manukari guring pakai spring bed. Iya kah? Kita kada kawa manukari liur nyaman bahagia itu, ya kah? Pakai duit, kada kawa. Jadi mudahan barakat mangaji ni badadangar ya kalau lah, kita kawa bahagia. Di mana maandak bahagia itu? Di syukur. Di mana syukur tu andaknya? Di pandangan. Pandangan tu di mana? Di ilmu. Kita mengetahui bahwasanya Allah yang adil maandak bahagia pintangan syukur dan menerima. Mun Tuhan maandak pintangan bahagia itu di sugih, kada adil Tuhan. Nang sugih ja lah kawa bahagia, kasiannya pang urang nang kada sing duitan, kada kawa bahagia lah. Tuhan itu bijak, Tuhan itu adil, maandak bahagia di syukur, bukan di harta. Tuhan itu adil, maandak bahagia itu, ya kah, di selalu menerima apa nang diberi, pandangan nang bujur, ya kah, bukan pintangan keduniaan. Nah, sugih, ya kalu lah, tapi luput pandangannya, bisa aja kada bahagia. Miskin, pandangan luput pulang nih, sakit pada kayap nih. Ya kalu lah. Nah, jadi mudahan ilmu ini, pokoknya bila kada paham, lalu mau kai, ya kalu lah kada paham, ngaran kada paham dimapa. Urang kada paham nih pasti tasalah beisi pandangan. Mintuha manyuruh minantu hanyar kawin bebinian urangnya. Luh, jar. Nya kan mintuha ni biasanya handak jua tuh melihat minantu ni bemasak, ya kalu lah, handak tahu jua masakan minantu. Luh, jar, anu, handak jua pang aku marasai masakan ikam, ulahakan pang abah pisang betilanjang. Ulahakan pang abah pisang betilanjang. Inggih bah, siap, ujar nang bini. Wah, nang bini anak nih, ya kalu lah, minantu nih. Sanganya ai pisang, sakalinya ada sebujur pisang disanga lawan titilanjangnya. Manyanga pisang sambil betilanjang. Padahal maksud mintuha ini pisang betilanjang tu pisang kada begelepung. Ya kalu lah, mun pisang begelepung tu kan pisang goreng, gaguduh, anu, apa lagi ngarannya, jalabia, ya kalu lah, cakuduk, iya jua tu ngarannya jua. Sama aja urangnya, ngarannya banar ai belain. Iih. Nah, bilanya betilanjang berarti kada begelepung. Ada nini kada paham ni nang nah betilanjang menyanga pisang, ya Allah. Maka lawan lagu-lagunya basah, basah, basah aja. Sambil bejugit, ya Allah, ujar nang mintuha. Majujup sakalinya minantuku ni. Ya kalu lah, kasihan. Ka rumah tuh guru dipanggil, diundang ka rumah. Jadi dipandiri bedahulu lawan anak bini di rumah. Ya kalu lah, anak ni tiga bebinian berataan lawan nang umanya tadi. Maka urangnya bujang-bujang berataan nang anak. Anu, umanya, nak, kena bilanya guru datang lah kaluarakan susu kena. Bila guru datang kaluarakan susu. Ya kalu lah. Akhirnya datang guru, ya kalu lah, ka rumah diundang. Ada nang ampat lima anam langkah guru, ya Allah, mangaluarakan ka susu nang di kutangnya nih. Ya Allah, saballah kalihatan, saballah kalihatan. Uma, jar nang guru nini, ya kalu lah, handak kada dilihat, isuk kalu kadada lagi. Ih, handak dilihati katia bedosa, maka bulang di kapala. Ih, han, kasiannya guru. Padahal kaidah siang tadi sudah ada, ditukarakan susu sebelek sudah. Artinya ulahakan susu bila guru datang kaluarakan. Adanya kada paham susu nang ada ni dikaluarakannya. Nah, jadi hati-hati jua kada paham ni. Lalu tasalah jadi gawiannya, ya kalu lah. Himat, ya kalu lah, mencari harta, sakalinya luput kada di situ, sakalinya andakan bahagia. Harau tasasahi kambing tumbur wara. Ya kalu lah. Ambah yang kada sawat lagi, puasa kada pinandu lagi. Ini tanya hari raya kah sudah jar. Kan, ya kalu lah, gara-gara manyasahi nang luput aja. Ada kita nih mengalir, tetap aja berusaha, cuman kada menyasah banar, arti kada menyasah banar, mun dapat syukur, kada dapat, kada apa-apa. Nah, sama itu. Mudahan pandangan kita sama itu. Hadza in wajada dzalika min malin halalin. Ini jika mendapati ia dzalika akan demikian itu, min malin halalin, daripada harta yang halal. Wa illa, dan jika tidak, fal inkaru ala dzalika syaikhi wajibun. Dan jika kada halal, illa, illa, in, jika kada halal, fal inkaru, maka mengingkari atau kada maumpati, ala dzalika syaikhi, atas itu guru nang diberi gelar guru tadi, ya kah? Wajibun, wajib maingkari. Urang tu salah, ya kalu lah, barangnya haram, ya kalu lah, maka itu wajib maingkari, jangan diumpati karena sidin salah. Fafham, maka fahami olehmu. Titik. Summa la yakhfa anna zahidina, kemudian tidaklah samar, artinya jelas. Anna zahidina, bahwasanya orang-orang yang zuhud, kada kepingin lawan dunia. Harta banyak tapi mereka kada kepingin lawan dunia. Apa gerang maksudnya? Ma zahadu haqiqatan. Tidaklah zuhud mereka haqiqatan, secara hakikat, sebenarnya zuhud, illa, kecuali zuhudnya itu fima lam yuqsam, pada rejeki, ma tu rejeki, lam yuqsam, yang tidak dibagi. Jadi zuhud di sini artinya ya kalau lah, lawan rejeki yang kada dibagi, belum ampun sorang. Nah, itu zuhud. Makna zuhud dulu utamanya sama itu. Nang kita nih kada kawa memiliki, jangan dicintai. Ya kalau lah, nang kita miliki aja jangan dicintai, apalagi mana mencintai kada memiliki pulang. Ya kalau lah, tadua kali sakit ngarannya. Behimat menyasah inya, sakalinya inya handak lawan kawan sorang. Nah, ih, luput ngarannya. Ih, sorang behimat mencintai, sakalinya kada kawa memiliki. Nang sakitnya itu kawan penjahatnya. La ilaha illallah. Bungul. Jangan hakun dibunguli. Cinta, cinta. Jadi bila sesuatu tuh lain rejeki sorang, jangan dicintai. Ya kalau lah, jangan dihendaki. Jangan dipaksakan agar inya jadi ampun sorang, apalagi ke dukun-dukun, ya kalau lah. Pak, jar, ulun minta anuakan pang supaya bebinian ni handak lawan ulun. Dihatinya oleh dukun. Ah, kada kawa jar dukun ini, kada sanggup unda. Kenapa jadi pian kada sanggup? Maka pian dukun terkenal. Maka pian dukun tersakti. Kada kawa jar sidin. Bila ikam bangaras handak maulah orang ini jatuh cinta lawan ikam, bakalahian kita. Kenapa jar nang seikung nih jadi pian kada hakun sampai-sampai bakalahian? Ini bini unda bungul ai jar sidin. Iya, haro bini dukun sakalinya handak disantet, handak diguna-gunanya. Ngeri anunya. Targetnya ngeri. Ih, la ilaha illallah. Jangan dikarasi, jangan dikarasi pun, jangan dikarasi. Wa amma ma qusima lahum, dan adapun sesuatu rejeki, qusima lahum, yang telah diunjuk kepada mereka, fala yasihhu li ahadin, maka kada boleh bagi seorang pun, az-zuhdu fihi, menolaknya. Jadi bila Tuhan membagi, memberi, jangan ditolak. Sampai-sampai ini guru mengaji, guru mengaji diberi amplop oleh murid nang mengaji, oleh kuitan murid nang mengaji, tarima, ya kalau lah. Kenapa gerang? Jangan ditolak, Tuhan membagi sudah. Mun menolak pang atau memadahkan, oh ini kebanyakan pamannya 100.000 sehari memberi ulun, ini telah menghinakan Al-Quran. Sedangkan Al-Quran lebih hebat daripada dunia. Julungi dunia semuaan kada kawa ngalahkan kita melajari Al-Quran sehurup tuh. Ya kalau lah. Jadi jangan padahkan banyak kebanyakan, jangan. Kebanyakan pamannya jar. Cuman jarang pang sama itu. Kebanyakan tuh oh sedikit aja pamannya jar. Ih. Nah, tarima, jangan ditolak, rajaki itu datang jangan ditolak. Itu artinya ya kalau lah. Cuman jangan tacintai jua maharap supaya duit kawan tuh taka kantong sorang, kada jua. Istilah mulai rumah kada sangu rokok, pancis membawa. Ih, itu maharap barannya. Belum lagi sorang memiliki lawan rokoknya sudah tercintai lawan rokok tuh. Banget banar ngarannya. Ahabbul mahabbah. Ih. Bi an yatrukahu, seperti bahwa engkau menolaknya. Nah, ih, jangan ditolak-tolak rajaki itu datang. Oh, kada usah paman, kada usah, tapi menarik. Kada usah aja. Ih. Wa innamaz zuhdu fihi, hanya sanya zuhud fihi padanya, yakunu adalah ia, bitarkil maili, dengan meninggalkan miring kepadanya atau cinta kepadanya dunia. Zuhud itu meninggalkan cinta lawan dunia. Dunia yang sudah kita miliki jangan dicintai. Adatan, secara kebiasaan, artinya adatan tu anu cinta yang berlebihan, mintulah artinya. Bihaitsu la yabkhalu, sekira-kira tidaklah inya bakhil bihi dengan itu pintangan dunia, ya kah? An mustahiqihi, daripada orang yang berhak mendapatkannya, jangan engken. Jadi ciri ini gasan kita lah, bukan gasan orang. Kita nih sugih misalnya, amin, mudahan sugih berataan. Lalu kita ini beisi tolak ukur, bujur kada kita nih ibadah dalam sugih. Nah, tolak ukurnya bilanya kita ini sugih, bujur dalam sugihnya, cirinya kada engken. Nah, itu satu. Cirinya kada engken, ya kah? Jadi bilanya engken tuh ciri sugih kita kada bujur. Ciri sugih nang bujur kada engken. Nah, ini ya Allah, baacaraan mangiau urang saban minggu pang bunyinya, ya kalu lah, urang sugih, beisi tabungan aja, ya kalu lah, beisi apa nih, gajih bulanan aja 750 triliun. Magun-magun nyambet jua dah. Ya kalu lah, sakali baacaraan saban minggu bubur kacang. Ya Allah. Jaka pang bubur kacangnya banyak bubur, banyak kacang. Ya kalu lah, banyak banyu pada kacang. Ih, itu dasar bujur. Itu lain bubur kacang ngarannya, kuah kacang. Ya kalu lah, gangan kacang. Ada nang sampai piring samangkok ngitu isinya lima biji, paling gancang tujuh, tu gin buruk dua. Ya Allah, engken banar. Jangan tapi dikawani urang engken nih, bau bala banar nih. Wala yastaghilu bihi, dua cirinya, wala yastaghilu bihi, dan tidak menyibukkan dengan itu dunia, an rabbihi, kepada Tuhannya, tatap baamal baibadah. Nah, dua ciri ini ya kalu lah harus ada. Kalau Abah Haji itu menambahi tolak ukur orang sugih nang bujur, bilanya ja sidin kada hakun bakawan lawan orang miskin, orang tu berarti tatipu. Koler bakawan lawan orang miskin, kalu tajangkit kemiskinannya ka sorang. Nah, malahan inya menghina lawan orang miskin, baapa jar nini baparak lawan unda. Nah, bahasanya tah. Ih, hanya orang-orang dunia yang menghina seseorang pintangan keduniaannya. Kita orang akhirat, tolak ukur kita akhirat. Biar miskin, tapi inya betakwa, inilah lebih baik daripada kita. Ya kah? Biar sugih, tapi kada penyembahyang, ini lebih buruk daripada embe. Embe, jar. Fa'lam dzalika ya akhi, maka ambil ilmulah akan demikian itu, wahai saudaraku. Nah, sedikitlah tampulu, tampulu ni pinanya kita anu penutupan sementara, kena imbah Ramadan pulang kita sambung, karena kita menghadapi Ramadan, anu sedikit ulun maulas pembatal-pembatal sembahyang. Ya kah? Pembatal sembahyang nang harus kita jaga, ya minimal sah barang puasa kita. Ya kah? Sisanya tu pintangan hati kita jaga begamat. Ya kalu lah, jangan maitirat, nyangka jahat lawan urang, jangan nyambati urang dan segalanya. Nah, paling kada kita beisi, ya kalu lah, ada sebuah dasar bahwa puasa itu nang dijaga, di antaranya satu pembatal puasa, yaitu, ya kah, masuknya sesuatu ke dalam rongga yang terbuka. Satu. Apa rongga yang terbuka? Muntung, ya kalu lah, kemasukan. Pintangan mana masuknya? Pintangan muntung, ya kalu lah. Nang sengaja, nah, nang sengaja. Mun kada sengaja misalnya, ya kalu lah, hatan ngabuburit sore kemasukan kumbang misalnya di muntung. Itu kan kada sengaja, kada batal, ya kalu lah. Atau termasuk kada batal liur. Liur tu kada batal selama inya kada bercampur lawan nang lain, kada bercampur tahi gigi, kada bercampur lawan anu bakas makanan, kada bercampur darah gusi, ya kalu lah. Seandainya tu jar ulama liur pian kumpulakan, ya kalu lah, satatangah jam ngumpulakan taguk, kada batal. Asal kada bercampur. Nah, atau liur kawan tu batal. Liur kawan ditaguk. Nah, tu muntung, ya kalu lah. Kemudian anu rongga terbuka talinga. Nah, termasukkan anu masuk sesuatu, ya kalu lah. Pintangan mana? Pintangan talinga, batasannya ni kalingking. Nah, tikas mana kalingking kita ni masuk? Labih pada kalingking masuk tadi tu, tikas itu batasan batal. Ya kalu lah. Nah, hidung pulang, tikas batalnya adalah tikas ini nang kita lamas tu, nang hungak-hungak bila masuk banyu panas. Nah, tu batasannya tu. Lamas hatan baudu, istinsyak mamasukakan banyu ka hidung. Kayaknya lamas. Ya kalu lah. Nah, tu batasan tu, batasan. Lalu pang misalnya handak mahiut banyu lawan hidungnya kada batal jua, jar di muntung ja batal. Ya kalu lah, ada, tatap batal. Atau lubang kemaluan nang di belakang, bakantut dalam banyu. Bilanya dingin burit, masuk tu banyu. batal ya kalo lah. Atau lubang kemaluan muka. Nah, termasuk nah harus hati-hati bebinian bebasuh bakamih. Nah, kalau pina banyunya masuk kada usah nang di dalam tuh dibasuh, nang di luar aja ya kalo lah. Jangan mahayal nih, anu malam nih mahayal. Nah, itu satu ya kalo lah nang dijaga pembatalnya. Dua, nang dijaga pembatalnya adalah muntah sengaja. Muntah sengaja, kucik-kucik, kulai-kulai lawan butuh rakungan. Iih nah, muntah batal sengaja, lain orang kada sengaja ya kalo lah, orang kada sengaja tuh mauk kah, garing kah, napa kah inya. Atau misalnya nang kemasukan anu tadi ya kalo lah, masuk lalat misalnya ke muntung, tapi batasannya tika surup ha, ha. Bila takadalam sudah pada ha, tuh taguk ja lagi lalatnya. Karena bila dikaluarakan termasuk muntah sengaja. Termasuk muntah sengaja. Nah, ya kalo lah. Karena lewat pada ha, cuman jarang pang lalat tuh masuk ke lewat pada ha nih, berarti gancang banar lalat tuh. Ih, paling tikas nang atas lalangitan sini ya kalo lah. Itu darurat, jadi mantap maaf banar lalat ai nah, unda taguk ai nyawa, kena nyawa keluar di tahi aja. Biasanya kayak itu buka sabilal adalah. Nah, pikih ya kalo lah. Berapa sudah? Dua ya kalo lah. Nang ketiga nang dijaga nang dua laki bini ya kalo lah, anu betutui siang Ramadan. Termasuk betutui nang batal anu zina ya kalo lah, atau memperkosa kambing beundur misalnya, batal jua, masuk zina jua ya kalo lah. Nah, dijaga pengantin hanyar pang biasanya itu. Nang keempat nang dijaga adalah anu hilang akal. Hilang akal ni ulama membagi tiga ya kalo lah. Mabuk, mabuk batal ya kalo lah, walaupun setumat. Mabuk pingsan, cuman mabuk pingsannya ini sengaja. Bila mabuk pingsan sengaja ya kah, biar setumat batal. Tapi bilanya kada sengaja ya kah, kada sengaja, biar lawas asal tatamui ja siang Ramadan tuh, nah sebelum berbuka sakalinya sadar, maka sah puasanya. Nah, amun guring, guring kada membatalakan tuh, hilang akal ja, cuman kada membatalakan puasa. Mulai sebelum subuh guring sampai parak isya. Niat inya guring supaya menjaga puasa. Sembahyang kada digawi lah bungul. Ini bahasanya sama itu kan. Cuman inya niat sama itu, puasanya sah karena guring kada membatalkan puasa, hilang akalnya. Ya kalo lah. Kemudian nang kelima haid, ya kah? Kemudian nang keenam nipas, nang ketujuh anu wiladah, ya kalo lah. Nah, kemudian lagi yang kedelapan, yang kedelapan mengeluarkan air mani dengan sengaja. Bahasa Inggrisnya mengocok. Kulai, kulai, gawil, gawil. Ih, kada tahan jua inya manyandang, ya nang getar-getar tuh. Ya kalo lah. Nah, keluar itu batal. Mun kada sengaja memimpi, tamimpi memperkosa nini tuha misalnya, keluar kada batal ya kalo lah. Nah, yang terakhir murtad. Aku jar mun kaini puasa uyuhnya unda ampih ja masuk Islam. Ha. Nah, bersyahadat, bersyahadat. Nah, paham ai kalo lah? Insya Allah dengan ringkas itu kita membawa bekal untuk Ramadan. Mudahan kita Ramadan ini mendapatkan sesuatu yang dikehendaki oleh Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan beribadah yang sempurna, beramal beribadah sesuai tuntunan Baginda Rasul, dan diterima amal ibadah kita oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudahan sehat panjang umur, mudah-mudahan kabul hajat dunia akhirat, meninggal dalam keadaan husnul khatimah, membawa iman dan ma'rifat yang sempurna, masuk surga bighairi hisab. Amin, amin, ya rabbal alamin. Nah, ulun minta ampun, minta halal, minta ridha dunia akhirat. Wallahu a'lam bissawab. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah, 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 la ilaha illallah.